Maybe. Umseshi omkhulu ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uBrigadier Bongani Gininda kulindeleke ukuthi aqhubeke ukwethula ubufakazi namhlanje kuleli icala. A reminder that a draw between the Gambia and Cameroon doesn't suit either team as the header comes in from Cole Tokwekambi. He scores his fourth goal. Kwezemidlalo iCameroon isibekele indawo yesibini kwiGroup C emva kokufaka amanqaku amathathu kwamabini kumdlalo wayo neGambia. Delivery in towards Cisse. He's on. Uzaqhubeka kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ukuthwaxwa ngemibuzo umphando phambili uBongani Gininda kwityala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Ubrigadier Gininda wakhupha ingxelo efunyenweyo kaSimphiwe Buthelezi yokuba umtyholwa uBongani Ntanzi ngumthengisi wemipu. uButhelezi udize iinkcukacha zepolisa elahlawulwa ngeenjongo zokucinywa kwetyala. Amaphoyisa aseGauteng aseqinisekise ukuthi abophe umlisa oyamaniswa nesigameko sokuqubwa komlilo esakhiweni esibizwa ngosindiso esiseMarshalltown enkabeni yeGoli. Kusona lesi sehlakalo kwaphangalala abantu abangama-77 77. Leli bhilidi elinezitezi ezinhlanu okwangenwa kulo ngendlela engekho emthethweni lathungeleka ngomlilo einzulwini zobusuku mhla zinga-31 kuNcwaba kuze kube manje ayikahlonzwa imbangela lomlilo owabe usha ubuhanguhangu. Amaphoyisa ke athi kuboshwe owesilisa leminyaka engama-29 owayivumela ngokwakhe ekhomishana ephenya ngalesi sigameko ukuthi nguye wathungela lomlilo. Kanti ke inkundla yokuphatha kwenkundla kulindeleke kuba imamele ijaji yenkundla ephakamileyo emisiweyo uAnna Makhubele malunga nophando lokuziphatha kakubi ngakuye karhulumente. Okukulandela isikhalazo esifakwe ngumbutho woluntu #UniteBehind ityala ngelithi uMakhubele wophule umthetho seko wokohlulwa kwamagunya ngokuba yijaji kunye nosihlalo wenkampani. Igqwetha likaMakhubele ucele ukuba lihlehliswe ityala le#UniteBehind kodwa alizange limkelwe okanye lamkelwe. Ukuxoxwa ke kweli tyala kwaqala ngoFebruwari kanyaka ka-2022. Ikomishana ezimele ebhekele ukhetho kuleli IEC izoqala uhlelo lokubhalisa abavoti abasemazweni angaphandle ngoLwesihlanu. INingizimu Afrika ke mbukeli balwa namazwe nje ambalwa eAfrika lapho khona kuvumeleka ukuthi izakhamuzi zakuleli kwamanye amazwe zivote okhethweni likazwelonke. Lokho ke kuzowasebenzela phela amaqembu ezombusazwe kuleli anamahhovisi kwamanye amazwe ngethemba lokuthi azophumelela ukuqomisa abavoti. South Africans who are abroad now have an opportunity to register online since December last year. 7,000 persons have registered using our online system from all over the country. But beyond that, we are giving them an additional opportunity on the weekend of the 26th, 27th, 28th, any of those 2 days. It might be different in different countries, but it's a combination of 2 days within that 3-day framework. So embassies will open, consulates will open, high commissions will open between 8 and 5 for 2 days to give South Africans living abroad opportunities to be on the voters' roll. Umphathisi wezobulungisa nenkonzo zoluleko uRonald Lamula ubongoza baqeshe ukuba baqeshe abo bebefudula bengamabanjwa bakuba begqibe inkqubo zabo zokubuyisela isidima. Lamula uthi akukho mthetho kwelilizwe othi abo bebefudula bevalelwe mabangaqeshwa. Ebethetha ke ngethuba kubhengezwe iziphumo zebanga leshumi zango-2023 zamabanjwa asentolongweni eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Iziboshwa KwaZulu-Natal zikwaze ukuthola 100 wamaphesenti ezikhungweni ezine kulesifundazwe. Lezi khungo zingezinye eziyishagalolunye ezenze kahle kakhulu kuleli. uElizabeth Dlamini waseGauteng odonsa isigwebo seminyaka engu-20 ngecala lokubulala ungomunye abenze kahle. Yize esejele kodwa ufuna ukuqhubeka athole iziqu emkhakheni wezokululeka ngengqondo. I'm 40 years of age, but then I did very well for myself. I couldn't even believe that I can do this, but I did it. uDavin Jacobs
osephume ngeparole ubhale umatikuletsheni ngaphambi kokudedelwa kwakhe ngonyaka odlule. If I should rate the exams myself, I would rate it. It was quite easy according to me. I achieved 7 distinctions in all my subjects. Ulamula usenxenxe abaqashi ukuthi banikeze laba ithuba. All that we are appealing for, it is for employers not to overlook our skilled parolees, but rather give them an equal opportunity and pay them fairly for their labor. Ulamula uthi umnyango usezinhlelweni zokuthi uvule izikhungo zokufunda emajele kuleli ngenxa yokwanda kwezibalo zeziboshwa. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Mbukeli ake siphose ke amehlo njengamanje ke sibheke ukuthi kumi kanjani lapha ya kwisimo sezulu. Right imbukelo Ekhaya Jikelele, bravo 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 amaxhala aphezulu namathemba kananjalo. Namhlanje ke kudlala imidlalo yokugqibela ka Group E ye AFCON kwaye ke iBafana Bafana ijonge ukuzibekela indawo kumjikelo womkhulela jezi xa ke izabiqubisana nayo eTunisia ngokuhla kwanamhlanje. Imali ke iyakhokela kule group ngamanqaku amani kwaye ke idinga nje i-draw ukuze ibe kanti idlulela kumjikelo olandelayo xa ke iza kuba idlala nayo iNamibia ekwindawo yesithathu. Kanti ke kunyanzelekile kuba iphumelele iTunisia namhlanje ukuba ibe nethuba lokuzibekela indawo kwi-knockout round. Ukuthetha banzi ke malunga nokho ngoku sizawuqhagamshelana nonoyiso Loyibongo ngumsasazi wezemidlalo phaa kumhlobo wenene FM. Loy, masikubulise sikomkele enkqubeni unjani? Sanibulise kholo sanibulise nakubabukeli ndiyaphila enkosi. Hayi mbukeli jonga ngaphambi kokuba sibe nawe yazi lento i-victory yethu siyiBafana Bafana ichukumise abadlali abaninzi phakathi kwabo nguye uSiya Kolisi. Mbukeli khawurhabule ufince lo myalezo. Mama ngicela imali yokubona abafana FNB Stadium Makfishiyo hayaya yo hayaya yo hayaya yo Helman Kelele hayaya suka yo hayaya yo hayaya Big Dr. Kumalo hayaya yo hayaya yo hayaya yo Bafana, we just want to remind you who has won that jersey before you. Those were the glory years of our country. Those were the glory years of our team. I still believe we can turn it around. We want to wish you all the best for the AFCON. The whole country is behind you. We support you. We love you. You're a team that carried the nation in so many ways. Please, Sanicela, just give everything you can and things will turn around. Yeah, boys, obviously she has said it all. We just want to wish you good luck, and I know it's not easy, but we believe in you guys, and
we believe that you can turn this whole thing around and do us proud. So go out there, enjoy yourselves, and play as hard as you can. Thank you, gents. Hell man, Jikelele, ay ay, suga, yo, ay ay ay, yo, Sister Bettina, all right. Alright, Bukelo Ekhaya iqonda kaloku into kubana xa ukhala lo ngoma ikhala kuko konke xa sibona i-victory yethu apha eMzantsi Afrika. Chokamnandi ke usiya Kolisi sethi into bana bafana we are behind you, we believe in you. Loy umvile usiya Kolisi. Siyakolisi Kolisa lithandazwe nangokuba bezawudlala uDricast Plessis ebemshawuta emvakalisa uba usemva kwakhe uyamxhasa so lithandazwe ngalo lonke nje ixesha esiva uba iqela loMzantsi Afrika even nakumantombazana kwiSpringbok benza the same xa esiva ukuba uMzantsi Afrika uyomelwa uzama kangangoko ukubonakalisa inkxaso because uyasazi istage sokuba udlale international ukuba ngumthwalo ongakanani nepressure ezanayo so uyayinida nje into yisupport kwakwilizwe lakho hayi lethina siyenzayo singabemi boMzantsi Afrika iqela lebafana aselinikanga la nkxaso lifaneleyo ewe bazenzela impazamo kumaxesha adlulileyo sizinto mhlawumbe nezinto babangela abantu bangabi behind i-team ngalo lonke ixesha nezinto zoba hayi iclub ethile ine-players ezininzi I mean season na season but i-team consistent ngokuqhuba kakhe iMamelodi Sundowns iKaizer Chiefs zikula meko zaqhuba kakuhle kwisizini ezadlulayo before 2015 zibane-players ezininzi so ndiyayithanda kakhulu ispirit sikasiya nje ukuxhasa uMzantsi Afrika. Yeah, and amazwi anje xa isuka kwintshatsheli umuntu esimaziyo into kubana uye wabuya nayo indebe apha ekhaya kungekudala kutsho lukhulu kuthi singumzantsi Afrika into ethi izawusulelana le way. Loyi ibafana iyadlala namhlanje izabe ikumdlalo wanamhlanje umsila uphezulu emva kokuba iye yabetha iNamibia. Iqela leli lizaqhubisana nayo iTunisia eqhwalelayo nekunyanzelekileyo into kubana iphumelele na kanjani njengoko sisiya kulomdlalo loyi zeziphi mhlambe izinto ezinhle esinokuthi sizithathe kumdlalo odlulileyo umdlalo odlulileyo ndiyaqonda into mhlawumbi siye sinomsindo kakhulu okanye sizilungiselele kakhulu emva kwempazamo zomdlalo wokuqala nemali because umdlalo wokuqala nemali nawo ngumdlalo esiqhube kakuhle kakhulu kuwo kwisiqingatha sokuqala but imali yabuya kwisiqingatha sesibini izilungisele impazamo zayo into leyo uMzantsi Afrika yena ubucinga mhlawumbi une-upper hand kuba uqhube kakuhle kwisiqingatha sokuqala then asabi nayo i-comeback ke ngoku kuye isiqingatha sesibini because imali yona ize ine-homework yayo kodwa into endiyivuyela yinto yokuba sithe ubethwa kulo mdlalo lowo saxa siya kwiNamibia saya sizilungiselele kakhulu kangangoba nomqeqeshi uHugo Broos uthe uyawubona impazamo zabo bakhe bayijonge iNamibia ba yona idlale njani kumdlalo wokuqala zindona abanoyibetha kuzo bajonge ne-weakness so isebenzele loo nto leyo ndiyacinga uba nakulo umdlalo wokugqibela siya kuwo njengoba nje sinida i-draw akufuneki sifowukase kulaa draw because asiwazi amanye amaqela azakwenza njani eyona nto kufuneka ilwelwe yinto yoba libuye nempumelelo liqela kwenzela singabe siphumise sithethe i-calculate uba kufuneka kwidraw ethile ibethe ethile kuzibeka ndisendaweni enhle singathembeli nangalaa nto ye-best last 3 teams like as number 3 because ikhona nala opportunity yoba iiteam ezihleli kwindawo yesithathu ezona ziqhube kakuhle mhlawumbi uMzantsi Afrika ungasethubeni ingakumbi ngala foneli wawo because kujongwa lezi zinto ezinjalo uba head to head iteam ethile idlale njani inethile and also i-goal difference yonke leza calculations ezibangela uba kujongwe best number 3 abazawugqilela kwi-last 16 so asifuni kwanto nje ezawusibakela ipressure yintoni ezawubangela uba sibethwe iTunisia engakhange iphumelele emidlalo idraw only umdlalo oyi-1 and also imali le team yona iqhube kakuhle apha kule group leni yinto thina ezawubangela uba sisokoliswe iTunisia ebidlala nemali kwakunye nayo ke iNamibia andiboni mna into enosibetha kwiTunisia kusuppose noba umdlalo siyawuphumelela nakanjani na nakanjani Loyi nakanjani akukho into bana sibethwe ngenene nangenyaniso yiTunisia ungathi mhlambe sesiphe sona siphumo esifanelekileyo esiyakuqinisekisa ukuba ngenene ibafana iya kumjikelo olandelayo ewe amathemba ethu akhona amagwijo bakhona uSiya Kolisi nabo ndiqinisekile abafana into kubana bazilolongile kodwa yintoni ezawusithatha isibeke kumjikelo olandelayo
inkuthazo kweliqela because liyafuna utshintsha la history yokuba akho nto liqualify kuyo lagqibela nini kwa udlala kwi-AFCON so bazawufuna udlula kwezi group stages I mean kwa ukuyiphumelela nje le ndebe sayigqibela ngo-1996 abanye abantwana esebephumela seyunivesithi ngoku abayazi loo mbali leyo yinto ethethwayo eseyimbali so inkuthazo ibaluleke apha kuthi kuqala ekhaya bave nyani uba si-behind bona because nocaptain uRonwen Williams utshilo sayapha wathi ayazi uba sibaxhasa but ke ezazi nezizathu ezibangela uba uMzantsi Afrika ungaxhaswa kakhulu so bona bazikhuthazile kwangempumelelo yabo yinto nenobangela uba bajike umva ngoku so kuzafuneka baye nokungadeleli pha bathi hayi badlala neqela elisezantsi elingenathemba laa nto iTunisia izafuna udlalela isidima okanye irekhodi okanye ii-rankings zalo so iqela loMzantsi Afrika kuzafuneka lizimisele kakhulu and also neqela baqale ngalo kumdlalo wabo neNamibia andiboni ngxaki nalo because nalo liqhube kakuhle kakhulu kodwa ke ngaphandle nje komdlali omnye oye watshintshwa kodwa naye wenza notshintsho wabonakala nokuba uzimisele kweqela umdlalo ofana noThapelo Morene bengaqalanga kulaa mdlalo wemali kodwa kumdlalo wabo neNamibia uye waqala umdlalo wazicreate chances wabonakalisa into yokuba ukhona indawo yakhe kweli qela. Yeah, I mean njengokusitsho wena lo into okubana iqela eliqalileyo kumdlalo nayo iNamibia lize neziphumo esingathi into yobana ziyancumisa kakhulu. Ungathi mhlawumbe uHugo Bruce kufuneka mhlawumbe aqhubeke nalo okanye enze utshintsho? Well, coach nje lungakwa nolenza mhlawumbe ke uPercy Tau angambeka ebhenchini uPercy Tau ngomnye wabadlali abakwazi ukujonga umdlalo outside the game then apho afika khona ke mhlawumbe ke buya ngoba kwisiqingatha sesibini abuye agqibezele apho mhlawumbe iqela liphele khona kodwa ke uPercy Tau asinto buqhubeka kubi but khona nje into nayo I think mhlawumbe neposition ayidlalayo kwilizwe alidlalelayo Egypt afika apha eMzantsi Afrika be-attacker bedlala eswini kwi-Egypt ezinye zezinto ezibezi-challenges angajeli kakhulu otherwise yamazi uPercy Tau ngomnye wabadlali angathi zi-best players zoMzantsi Afrika but iposition le uye wasokola kancinci uadjusta kuyo kodwa ke uye wabonakalisa noko umdlali okanye umdlalo wakhe onamava ndiyithandile nto yenziwe nguHugo Bruce uPercy Tau uphosile ipenalty kumdlalo wokuqala ngexesha sidlala neNamibia but iye yabonakalisa laa nto uba uyiplayer eyi-professional and also ene-confidence waphinda wayithatha ipenalty xa besidlala neNamibia kwaye beyiyo evule ngenqaku kumdlalo wethu so izinto ezinjalo zinto ezibonakalisayo ukuba eli qela eli noko liza kulo mdlalo licicile ngokwasengqondweni noxa nje bebezikhalazela ezinye izinto even uThemba Zwane ngomnye wabadlali abazibonakalisileyo uThemba Zwane Hugo Bruce ngaphambili wakhe wathi hayi indaba ye-age kuye waskora ibrace kubedlala neNamibia meaning that naye ngumdlalo onamava umdlalo ozibonakalisayo ukuba izinto mhlawumbe ezinegative ezithethwayo okanye ezenzekayo aziphumeli ebaleni so beyithini bayathetha kakuhle basebenzisana. Lo isathetha kananjalo ngabadlali esingathi into okubana bazintshatsheli balibeka kwingqonqo eliphezulu eliqela leBafana Bafana ungathi mhlawumbe ngubani umdlali esizambona ephambili kumdlalo namhlanje? Keeper wethu uzofuneka esebenze kakhulu uRonwen Williams uze ne-clean sheet kumdlalo odlulileyo and also naye uThemba Zwane lo benza nomkhankani ngomnye wabadlali abazibonakalisileyo kodwa ke ukeeper ngoyena muntu kuzafuneka sithembele ngaye xa izinto zingalungi because ekugqibeleni banguye umdlali wokugqibela ibhola eya kuye kuzibe yidini efumana amanqaku so i-communication yakhe nokukhuthaza abadlali uba maku-atheke ngalo lonke ixesha kuzafuneka edlale indima enkulu because kumdlalo obalulekileyo ngeyona final yethu lena as much as uba kusayazi uba yintoni eyakwenzeka kwi-group stages uqala kwi-last 16 but eyona final mabayithathe njengokuba yile so ukeeper kuzakufuneka ngalo lonke ixesha ii-distributions zakhe i-communication neqela kwi-set pieces I mean ii-set pieces ezivele kule midlalo ye-AFCON zintle kakhulu meaning that amaqela angakwaziyo uatheka kwi-set pieces afika enze indima enkulu ukwenzela bafumane igoli so ukeeper kuzo zonke izinto kuzafuneka alert ngalo lonke ixesha. Ya Loyi ucinga uba mhlawumbe i-line-up izawuma njani nje namhlanje? Kuthiwa you don't change a winning team but ke ansazi strategies kaHugo Bruce but if she's changing i-team yakhe ephumeleleyo yilaa nto bendiyithetha uba mhlawumbi uPercy Tau njengokuba bendisithi uyakwazi ukujonga umdlalo engaphandle yena ke angamtshintsha kodwa kwelinye icala nje ii-departments zakhe kumdlalo odlulileyo bezirayithi kakhulu into buzawuqala into entsha ngokwazi ayi-introducer andiqondi ukuba mhlawumbi ingasebenzela kakhulu ingasikahlale nale esenayo because le i-team izibhildile kumdlalo wokuqala kowesibini yazibona imistake yakhe ngoku seyazi uba mayidlale njani na iyonke but abanye abadlali bawufakelwa nje sebengaphandle emveni kokuba befunde umdlalo.
Yeah, Loimani asikwazi uyibalekela into kubana enakubeni sijonge lo mdlalo omkhulu weAFCON sentsho mininzi imicelimngeni esijamelene nayo sisizwe apha eMzantsi Afrika kodwa ke lo mdlalo obumila bunje amathemba ethu abaphezulu kube sibe nethemba nje kube mnandi ndiyafuna njena usithi nje usichubele ngefuthe nangegalelo umdlalo obumila bunje ingakumbi kaloku simelwe yiyo ibafana ithini lento ukuthi singuMzantsi Afrika Nawuphina umdlalo wesizwe xa kufikelela kuyo zonke izinto esinazo sizibeke eqaleni sifocus kuyo so umdlalo woMzantsi Afrika ngumdlalo omanya isizwe because wonke umuntu behind iqela lesizwe wonke umuntu uxhasa so into ezisa ubumbano elizweni into yokuba kudlala njengoba abanye abantu bengamazi nalo Dricus iqansenza umzekelo ngayo but kuthiwa kusawuthi umele uMzantsi Afrika kwaliza kwenza imbali yokuba beyintshatsheli yokuqala yehlabathi ezeMzantsi Afrika kwi-MMA asayazi nokuba kwala Africans ithethwayo phansi Vietnam Vietnam but wonke umuntu #Vietnam Vietnam so izinto ezinjeyanayo kufuneka sibe nayo nje i# emanya isizwe kwenza ba nomuntu bengayazi athi ngaba intoni le yenzekayo nami mandiyijonge ndizoyixhasa so umanyano nje esizweni xa kudlala iqela lesizwe kuyabaluleka kuba yonke into esinayo siyibeke eqaleni sijonge kwiqela lesizwe nokuyixhasa because uyayifila inkxaso xa uyiva uyibona uba abalandeli wonke umuntu kunye nani uyanixhasa so unity number 1 Ya into nayo engqinwayo nguyo uHugo Broos umqeqeshi uyathi into bana umanyano eyona nto ibonakala isebenzela eliqela score prediction sithini Noel ngibona 2-0 na ewe basothusile beza nescore esiphezulu but kulo mdlalo nabo bazofuna ukujonga iphazamo kumdlalo wayo odlulileyo bese siya all out because besingenanto sizayiluza but bekufuneka size nento so besizinikela kangangoko kulo mdlalo mhlawumbe bazafuna ba alert kakhulu babe ne discipline bajonge yonke into but 2-0 or 1-0 but into endiyibonayo impumelelo ngaphezulu kwe-draw nayo le i-draw ingasibeke endaweni ehle 2-0 andikhumbuli wethu uthetha ubuxoki loyi mhlambe ingathi ndingabheja ngalo 2-0 mhlambe ngiyakhumbula gqibela kwamthetha nawo kwakudlala iSpringbok neNew Zealand kwi-final that ayizuba sescore esikhulu nyanzane sibe sikhulu kwaye negap yazo umsantsa zange ube mkhulu kodwa waphumelela uMzantsi Afrika hayi indlondlo siyakuvuma loyi enkosi kakhulu ngexesha lakho siyathemba into kubana uzoba nosuku olumnandi Thank you. Right Mbukeli lowo ke besitha naye nguNono Yisobonga owaziwa ngoLoy angumsasazi ke wezemidlalo phaka umhlobo weNFM nobethetha nathi ke ngomdlalo webafana wangokuhlwa nje lo mdlalo ke Mbukeli khumbula into kubana uza kube usasazwa ngqo kwizikhululo zeSABC nakumathotholo nezikumabona kude ke ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa masidibane khona ungaqhwanyazi ngoku masithi qho isiphatala amatyala usabukele Ekhaya Jikelele Siphinde ke sikwamukele Mbukeli lapha Ekhaya Jikelele hayi uhlelo lwethu liyashisa Mbukeli and thina ke enye ke yezizathu Mbukeli yezinto esithanda ukuzenza thina lapha Ekhaya Jikelele ukufundisa isizwe kungaba siyakufundisa ngokuthi uzazi ukuthi uvelaphi ngehistory umlando njalo njalo ke so kulezi insuku njengoba nje ku matric kanje senza sure ukuthi sifundisa siyaqwashisa ngento ezahlukahlukene ezimayelana nomatikuletsheni kanjalo nje nokuyofunda ezikhungweni zemfundo ephakeme sike saxoxisana no Professor Phakeng owusolwazi ke yena ke okhipheke ivideo ke sabalela lapha einkundleni zokuxhumana ekhuthaza abafundi ukuthi bangene lapha yana kwi Central Application Clearing House ilapho ke Mbukeli ukuthi ungene khona mangabe mhlawumbe unqatshiwe esikhungweni obu-applyele kuso noma mhlawumbe unga-apply uyakwazi ukuthi ungene manje ushilo wathi kuvulwa nge-26 zika January leyo website akakavulwa manje but mazithi 26 bese uyangena ke Mbukeli lapha yana kwi-website yase Central Application Clearing House nokuyiyo kokuhlelo olunikeza abafundi ithuba lesibili phela ke loku-applya njengoba sekuyimanje sikhulume kahle ke no Professor Phakeng nogqugquzele nje abafundi abasafunda umatric ukuthi kufuneka ukuthi u-apply
apply kusanesikhathi. Enye into kholesa aze wayibalula ke nami bengayazi ngiyimi nje ukuthi uyakwazi kanti ngisho noku-apply usekwa grade 11. Hayi ukuthi kufanele ukuthi uzulinde ukuthi ube ka grade 12. Uyakwazi ukuthi ke ufake isicelo sakho euniversity uthi yena faka isicelo sakhe emanyuvesi ahlukahlukene ungafaki nje kweyodwa. Akhona nama-TVET colleges ukhulumile lapho uvelile kwaMbhelo bekhulumela ke imfundo ephakeme esho ukuthi kuno 1 billion ofake weNSFAS uthola ukuthi mhlawumbe embukeli lapha ekhaya awunayo nemali yokufunda leyo ungakwazi ufaka isicelo sakhe la ku-central applications ukuthi uthole isikhala ebese ke wenza seceleni ke isicelo ku-NSFAS sokuthi ke uNSFAS ukwazi ukukusiza ukuxhase ngemali yokufunda. Ikhona ke iwebsite lapha escreenini njengoba ibhaliwe ke mbukeli okwazi ukuthi ungene kuyo ukuze uzokwazi ukuthi ke u-applyele emanyuvesi ahlukahlukene. Kule nto ethethayo ndiye ndamvisisha into yokubana uyakwazi u-apply useku-grade 11 into ethi ke nawe mfundi apha ekhaya ukuqala kwakho ukuzimisela awuthi mhlambe xa sowufika wenza u-grade 12 kulapho uthi mandinyuse ikawusi usethe chuncembe wenza i-grade 12 u-grade 11 qiniseka mbukeli into yokubana usebenza ngokuzimisela ukwazi into yobana xa u-aplya usebenzisa imarks zakho zika-grade 11 noko zibonisa uba lo mntu kukhona apho aya khona phakathi kwezinto aye wazithetha endibonisayo endiqinisekile into yokubana bezi-motivational kakhulu esitsho into yokubana nawe othe wapasa kakuhle siyakubhiyozela kulo nyaka kodwa kulo nyaka ozayo sobe sibhiyozela abanye into ethi ke sebenzisa impumelelo yakho uqinisekisa into yokubana ikunyusela ngasentla kuba next year bangaba uzawuhlala uthi zava uthi hayi ndiphumelele ungaqhubeleki next year yobe kubhiyozelwa nabanye abantu. Ingakho-ke sikunxenxa mbukeli lapha ekhaya mangabe ke ufunda umatikuletsheni okanye ubheka isikhala ukuthi ngena kuleya website esescreenini sakho wenze isiqiniseko sokuthi uphethe imininingwane yakho ngoba kufuneka ukuthi u-upload lapha ama-results akho kufuneka uphase ama-exam number ama-ID amakhophi ama-ID njalo njalo wenze nje isiqiniseko sokuthi mangabe mhlawumbe usendaweni yasemakhaya uyakhwela ugibela ibhasi ubhekele edolobheni Nkosi yami ukuyongena ukuthi uzama ukuyo-apply wenza isiqiniseko sokuthi akukho kusele ekhaya ukuphethe konke nje nemvilophi yakho enemininingwane yakho phakathi sathi ke qu ey'tolo siyabuya futhi emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sophononongo lwencwadi. Don't Upset Omalume incwadi ke ephonononga ubutyebi benkcubeko nemveli yamaXhosa balweke nguHombakazi Mercy Nqandeka. Le ncwadi ke isisikhokelo sokuqonda amasiko imigidi kunye nendlela yokuphila yesizwe samaXhosa ngamabali ke ubuqu kunye nezifundo ezisuka kwizizukulwana ngezizukulwana. Nqandeka ke nenjongo yokulondoloza nokuhlanganisa abantu kwiingcambu zabo sinaye ke kuzomu kusinabisela ngale ncwadi. Hombakazi masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngasibini ngokuba wenza idinga nathi apha ekhaya. Ndiyabulisa sisikholisa ndibulisa nakubabukele abamameli. Enkosi kakhulu ngokuba nami namhlanje. Kubulela thina ngaphambi kokuba singene nzulu ndiyafuna into yobana nje usinabisele into yokubana yintoni eyakufaka nje umfutho uba ubhale le ncwadi nesihloko esithi Don't Upset Omalume. Yeah, so into eyandenza ndabhala le ncwadi kukuba ngokube ndifunda phesheya ndisenza i-masters zam ze-agriculture e-Ireland nase-France abantu abaninzi ke phaa babuza uba uthatha kamnandi ngenkcubeko yakho ndingafunda phi ngayo bendikwenza intloko ngoba bendingazi incwadi endinozicebisa esizawukwazi ufundwa ngabantu because incwadi endizaziyo zezesiXhosa ebezikhona zakudala. So nathi hey kuyafuneka kubhalwe incwadi ngoba xa ndibuyayo apha eSouth Africa ndabuya namane ndithatha imifanekiso ndifundisa ngayo ngezinto zasezilalini ngoba bendibuye ndahlala ezilalini ekhaya ePhorho eMqhele. Ndabona kuba ngaba abantu banomdla baninzi abantu abanomdla okufunda nokwazi ngenkcubeko nentlalo yasezilalini. Ndaqonda uba mandiqale apho kukuyibhala ngenxa yaloo nto leyo. Wow, jonga ndenze iphutha elikhulu wena Hombakazi kuba ndiye andakuncoma indlela omhle ngayo ngenene nangenyaniso uliqhaya nebhongo lamaXhosa. Ndiyafuna ukuconga wena Hombakazi into yokubana ingaba ucimba ukuba ukhulela kwiphondo laseMpuma Koloni ukhulela ezilalini ingaba mhlambe oku kuye kwaba nefuthe elinjani kwimbono yakho ngenkcubeko yamaXhosa? Ukukhulela kwam ezilalini kuyenda kwandenza ndanomdla kwindlela ezenza ngayo izinto ngoba xa ufika edolophini ufika izinto zingafani zingenziwa ngohlobo lwasezilalini ubuntu ke ndingatsho nalaa ngqokelelo yoba umntu ngumntu ngabantu siluluntu sisekuhlaleni
Loo nto indenze nalapho ndiya khona yonke indawo endiya kuyo ndigcine ubabuntu, ndigcine okwakuvana, kugcine okwakuthanda ukudlelana nabantu. Inendlela ke yayo into yokhulela ezilalini ngoba uba ngumntwana lo uzinzileyo apha entloko, mhlawumbi ndingatsho. Naxa ufika edolophini ufika ufunde indlela udibanise uqonde uba hayi mna ndingazikhelela ndiphile olu hlobo. So indenze ndangumntu okwaziyo ukuphilisana nabantu naphi na apho ndiye khona apha eMzantsi Afrika nakumazwe angaphandle. Ya, kule ncwadi wena Hambakazi ukhankanya ukubaleka kwemisitho yesintu. Siyaqonda into yobana vele ke kwaXhosa kusoloko nje kumnandi ingakumbi xa kuyimicimbi yoDisemba. Kunye ke enye yento zibalulayo isinxibo kwinkcubeko yakwaXhosa. Ingaba nje ungasixelela ngakumbi ngezi zenzo kunye nokubaleka kwazo? Yabona ke isinxibo nenithi isinxibo siyakuxelela uba ngaba abantu ngobani, bayaphi. Umzekelo xa kunxitywe ngohlobo oluthi, xa umzekelo abantu begaqela intsimbi benxibe imibhaco emhlophe, kuphethwe induku, kuthwelwe kukuhle, abantu bembejembeje, uyayicinga uba hayi kunoba kuyiwe emgidini okanye kuyiwe emtshatweni okanye kuyiwe entonjaneni, uyakwazi uyibona. Futhi nangendlela abanxibe ngayo uyakwazi ubona uba ngabantu abangoomama aba, ziintombi ezi, ngootata aba, ngabafana aba, ngohlobo kunxitywe ngalo. Uyakwazi futhi ukubona kwasesinxibeni uba ngaba hayi kuyovelwa ke ngoku okanye kuyosingcwabeni ngoba abantu abangomama bazawube benxibe imibala mhlawumbi engakhanyiyo, kunxitywa ngantsimbi, akuqatywa mbola, kombethwe bembethwe ukuhlonipha. So into yesinxibo iyakuxelela uba ngaba ngobani aba, bayaphi okanye basuka phi okanye kwenzeka ntoni. Neentsimbi zabo, nendlela ke abaziphatha ngayo, nohamba kwakuyiyizela xa kuyo emgidini kuyayizela, kukhaliswa amabhelempe, kuletshiza iinduku phezulu. So ngenxa yaloo nto leyo uyakwazi ukukha imvakalelo nobunjani babantu abo ngenxa yendlela abanxibe ngayo okanye abenza ngayo. Ndiyarhalela wena Hambakazi into yobana wabelene nathi ngamava wakho okanye iinkumbulo zakho ngexesha olichithe kwilali yaseMkele naseBhulunga eziye zakhuthaza isihloko esithile kule ncwadi. eMkele naseBulungula. Enkosi. Ukukhula kwami ndikhulele eMkele mna. Ndikhula ndingumntwana ke besenza izinto njengabantwana bonke, sitheza, sikha amanzi, sihambe siyogqubha, sithi siyohlamba impahla phofu siyogqubha, sibuye ke sithambisela avasini ihamba apha ngaphambili ufika ubethwe xa ubuya. So ubuya kwam phesheya ndibuyela ekhaya, ndabuya ndinezo nkumbulo, ndisithi ndiyazikhumbula xa ndibona abantwana ngoku beyotheza besiyokha amanzi besiyothini. Yile nto yandenza ndanomfutho wokufuna ubhala. Naxa ndize naseBulungula apho ndihlala khona ngoku apho ndikhoyo, ndafika ndabona uba hayi mani kusemnandi uba abantwana basaphila ngolaa hlobo, bayahamba bayogqubha kulwandle ke apha, babe besechibeni xa kushushu badlala ibhola imini yonke. Zizinto ezo ezandenza ndizawuthi ndaneenkumbulo ezindenza ndirhalele uba ngaba ndilushicilele olu lwazi okanye ndilishicilele ezi mvakalelo, uyabona. So indikhumbuza kakhulu ukuhlala apha ezilalini apha ekhayeni, kundikhumbuza ubuntwana bam nemvelaphi yam. Yile nto yendenza ndifuna ukwabelana ngalo, ndisabelana ngalo ke olo lwazi nangoku nakwi-social media yam. Naxa ujonga ku-Instagram namhlanje sikhona isifundo endisenzileyo ngenkcubeko apho sisuka khona. So indenza ndikwazi le nto ukuqhubeka ndingabelana nolwazi nabantu. Hambakazi, uyabonakala into yokubana uyintombi yomXhosa ezidlayo ngobuyona. Kwakule ndawo uhleli kuyo ndiyakubona into yokubana ukuronta izindlu zezangqa, ndiyabona into yokubana nakwi-background ndibona apho kukhona nezinto zezicamba, kuhle kakhulu. Khanibalisele nje ngale ndlu, ingaba uxhumana njani nje nayo? So ndiza kubonisa nje kancinci ngibona phaa emva kwam. That's my bed area, i-bookshelf yam. Then nansi i-kitchen area nekhabhathi, nasi isithebe phaa. Phantsi ke kukho ndlalo yamakhukho because ndiye ndithi ke njengomntu oqhagamshelana kakhulu nenkcubeko yam, xa ndingena endlini yam ndifuna uzibona ezi zinto zindonza ndonwabe. Ndifuna ubona la makhukho, ndifuna ubona ezi zithebe, ndifuna ubona olu phahla lukaRonta. So I think yeyona nto indenza ndonwabe leyo because indlu yam i-interior decor yam ndiyicurate in such a way that xa ungena uyayazi uba ungena endlini yakwaXhosa. Loo nto yinto endizikhumbuzayo namna nekhumbuza abantu abaye bandindwendwele apha.
Already ngokunihleli apha nje njengokuba usithatha usibeka usitravelisa kulendlu yakho ivumba nje sendinomdla wokwazi bakunuka ntoni kuba ngela xesha lakudala uyawukhumbula into yokubana izindlu zazikalikwa kusindwe phantsi ubulongwe dinelo vumba nje ingaba nje usirhabulise nje kwivumba kunokingca yolazi lavumba lengca engathi ingca entsha ela vumba lengca ayikho ndala le ndlu so isenale lavumba lengca phansi ke akusindwanga ndifake itapeti kodwa ke kule ndlu inkulu apha kwalapha ekhaya kusindiwe phansi kuyapeyintwa kukalikwa but ingca nayo isindiwe phansi hayi usibuyisele emva ngaphambi kokuba siqhawule nje ndiyafuna into yobana abantu xa beyifuna le ncwadi kwaye njengoku sitsho into yokubana nakumakhasi akho onxibelelwano wabelana ngeemfundiso zakwantu bakufumana phi le ncwadi ijongeka kanje uzayibona kwi-bookshops bargain books exclusive books uyakwazi nozi-ordela ku-Takealot ikhona online ku-Instagram ndinguMercy Nqandeka, Facebook Mercy H Nqandeka kulapho ndi-active kakhulu khona TikTok also Mercy Nqandeka apho ndisharisha ii-videos zasemakhaya khona like ukupheka ukulima zonke ezo nto ezo so xa ukhangela MERCY Nqandeka uzamfumana jonga uyilindele ifollow yam and ke mna ndicela undifollowe back please ndiyawuthanda umsebenzi wakho Enkosi kusoloko kunzima ulandela back because especially ku-TikTok I find it very hard. Everything is that. Zingena zininzi kaloku hambokazi mhle kakhulu umsebenzi wakho siyabulela ngexesha lakho kwaye ke sikunqwenelela okuhle kodwa njengoba usisho into yobana uhambela naphesheya kwamalwandle uzubarhabulise ubafincise kule ncindi ibalulekileyo inkcubeko yethu enkosi kakhulu. Thank you, bye-bye. Right, mbukeli lowo ke besithetha naye nguye uHombakazi Mercy Nqandeka umbhali ke wencwadi ethi Don't Upset Omalume esihlalutyela ke okuthe kwaqulathwa ngalomqulu ngumqulu kule ncwadi masithi qhubeke sibadala amatyala evenkileni ungagungqi sabukele ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele mbukele pha ekhaya jikelele njengoba nje ke iBafana Bafana idlala neTunisia nje namhlanje bakhona ke abadlali imbukele sebeke phela badlubha ijezi leqembu lesizwe omunye wabo ke nguJethro Mohlala owayedume kakhulu ngelika Lavas sinaye ke nje ke ocingweni ukuzositshela kabanzi ngokuthi ngempela kunjani nje ugqoka ijezi lesizwe uhambe uyomela izwe kude le Lavas asikubingelele sikwamukele ohlelweni ekhaya jikelele sibonge kakhulu ngokuxoxisana kanye nawe namhlanje kuseni. Ngiyajabula sizokhuluma nani nabala babheke i-SABC ngiyacela ukuthi ngizathe kushoyeni. Sibonga kakhulu ukuthi ke uxoxisane kanye nathi. Lavas ngaphambi kokuthi sixoxisane mayelana neBafana Bafana yazi ngifuna nje uqala ngombuzo abantu abaningi abayibuze yona uma ngabe bengasababona abadlali ababedlala ngaseqaleni ukuthi injani impilo wenzani nje kulezi insuku. Mina sisini farmer mina ngiyafama imbuzi futhi ngine-academy mine. Ngibhizi nebhola but engiyo kakhulu i-farming. Okay Lavas hayi kuyajabulisa ukuzwa ukuthi cha konke kusahamba kahle kanti ke i-farming impela kuyinto nje ke abantu abaningi asebekhathi bephaphama sebengena kuya bebenganakile ukuthi kanti yinto nje impela iningi labantu abangayiphikisa ngalo siyabonga ukuzwa ukuthi konke kuhamba kahle kuwe akusixoxeleke nje Lavas ukuthi kunjani nje ukudlalela iqembu lesizwe ugijimela iBafana Bafana uthwale izwe emahlombe. Yes, singaritshaya ebholweni ungadlalanga isizwe kuba buhlungu ukuthi I think you never got to your best. Ukudlala isizwe kufana noma uyi-soldier uyahamba uyorepresenta uMzansi endaweni ongasiyila uhlala khona. And into emnandi ngakhona ukuthi abantu bayakwazi ukukhumbula ukuthi kuyadlala khona yabona and lento ukuthi udlala isizwe ikuphatha kahle uma uyiplan uma uritayile uyazi ukuthi ake ngeke ngarepresenta i-country as a player. So yini nje weLavas esuke ke ilindelekile uma ngabe ke usuqokiwe waselectwa ukuthi ke uzohamba uyomela izwe kusuke kulindelekele ini kuwe njengomdlali? Model isizwe into efana wazi ukuthi is double the effort. I-effort yakho model clubbing is double the effort. So if you're not representing your team, you're representing your team and the national team. That means having to put on a shirt yakho in the national team. It tells you that you are on a different duty, not only to enjoy but to defend.
what you reside at. So ungathi ke weJetro nje mangabe mhlawumbe ungaqhathanisa nina njengabadlali bangalesa sikhathi nabadlali bamanje ungathi yini ehlukile? Yazi angithandi kwenza kanjalo ngoba ama generation ahlukile nempilo ihlukile lesikhathi thina bonga nama cellphone manje sokunama cellphone manje umdlalo wamanje abadlali bamanje nabadlali bakudala abafani ngakutshela nje ngabadlali bakudala abantu abaningi badlala ibhola manje few people are playing football because of technology, alcohol, drugs. They part of community problems. That thing is overpowering sports. People choose to go drink alcohol than to play football. So ke weJetro nje mhlawumbe uma ungasibeka esithombeni nje umuntu ukuthi nje njengoba belapha eIvory Coast nje njengamanje sekumele sibadlale lo mdlalo onzima kangaka imvamisa nje uyathi nika umqeqeshi ukuthi agqugquzele abadlali enkanjini ngalesi sikhathi esinzima. Yazi umqeqeshi khona into angayikhuluma nje ukuthi unitshela ukuthi indlela kanjani but mawufika ngaphansi kwenkundla uyaqabangela and nakhona umqeqeshi noma nazi ukuthi akuyena umuntu wala eSouth Africa umuntu wangaphandle angicabanga kakhulu ukuthi ikhona into enkulu engayisho kuye into engayisho ukuthi abafana bafika enkundleni babheke iskill basigqokile basho ukuthi sirepresent South Africa bazi ukuthi sibuyaphi as South Africans and mabafika lapha bafike lapha bazi ukuthi ba represent South Africa and I think the captain of the ship should be Helman Jikelele. So who go cross no matter loser, no matter winner. Each is not lasting. So he goes country to country coaching. I'm saying that I'm leaving this to South African players to say, okay, let's go and defend the chance that we were in to make sure we are proud of it and we make sure we put it on the map with Africa and the world. Ungathini ke nje ke futhi Lavas mhlawumbe umlayezo wokugqugquzela intsha njengoba nje nawo ubalulile ukuthi izihlava ezifana nokusetshenziswa kwatshwala ngokweqile yidakamizwa njalo njalo sekuyalibulala ikusasa lezemidlalo lapha eNingizimu Afrika ngoba abantu bakhetha noma intsha isikhetha ukuthi izibandakanye lezinto ezimbi kunokuthi ihambe yodlala ibhola mhlawumbe usinje umlayezo ongaba nawo ugqugquzela intsha. I think ukuthi ilona ngiyazi abantu abaningi bazokuthi bakhalele ngesafa yes isafa iningi ngeyiningi but okusala ukuthi nabazali fanele sifundise ingane zethu ukuthi ingane mayikhuluma seyincane uyithengile ibhola uyithengile isibhamu ngiyakhumbula kahle kunala khona simanje lakhuluma ukuthi sekuthela abantwana ibhamu sibathengele izinto abazokudlala ngayo as much as Nelson Mandela has also uttered ukuthi football can unite people. But let's not get united by football and by rugby or sport can unite people. Let's unite ourselves now. Let's build our better South Africa by making sure that there's school football, there's no politics in football. Football is suffering because of politics. But it is our responsibility to nabazali ukuthi ingane zethu masezincane sithengela amabhola. Football is eGermany iqala ngo5 years. In South Africa, in football, pala 11, 12, 13 years. So lava sesiphetha nje ke mhlawumbe ubona kanjani lo mdlalo namhlanje mhlawumbe ungaqagula nje ukuthi isiqo mhlawumbe ngaba ubani? Look, I don't think that it's against abaningi umdlalo eTunisia. Anganensi losana asangibene inkinga but sikhi Namibia but bengajabula kakhulu ngoba we're giving the ball away too much. But kwamanje I'm saying that boys you are on your own when you get in the field of play. Tina will be watching. There's few support at the ground in it. I'm still saying the captain of the ship, Namchanje, who's Helman Jikelele. I got nothing to say Uko Prosi because of I know whether we lose or win, he's gonna get his visa back to wherever he's gonna go. I think the people that should make us proud is the technical staff in South Africa, including our player, and make sure that you carry that flag high. Make sure that you make us proud because of Komanje. They don't have much faith into Bafana. But I know there's a bunch of players that are willing to go and fight for South Africa. Sibonga kakhulu ke Jetro Lavas mohlala ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Sikufisela konke okuhleke lapho ebhizinisini lakho ke lokuba ufama. Sibonge kakhulu. Lewo ke mbukeli bekunguJetro Lavas mohlala. Yena ke mbukeli wabeke edlalela Bafana kanye neMamelodi Sundowns. Esixoxela nje ngokuthi konje njengamanje yini nje esuke idlula emqondweni yabadlali kanjalo nomqeqeshi nanokuthi yini okungenziwa manje ukuze kuphunyelelwe lo mdlalo. Sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakhe.
Ewe mbukeli siziqonqotha ngolohlobo eza namhlanje besingaba intoni kaloku ngaphandle kwakho sibamba ngazo zozibini ngenxaso engagunqiyona ithena sinikeza kaloku sisayiqala i-hour ngoku ke siyayiqonqotha kwaye ke mbukeli masidibane mani pha ku SABC Sports apho kaloku sabe sibhabhalisa iflag zalapha eMzantsi Afrika sisithi phambili bafana phambili. Hayi mbukeli sibonge kakhulu sizonibona kusasa ke ngehora lesi-2 ekuseni la ku SABC lihayi kanjalo no SABC Plus nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.